Baengh orn mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh lomh nzoih longx. Ih zanc norm video naaiv yie se zorqv gouv camv nyei daaih gapv jienv bun mienh muoz-doic mbuo mangc 20 norm wuov norm video aqv oc. Ih zanc norm video naaiv maaih biei diuh gouv. Dauh diuh gouv heuc Janx-Daic Gouv. I diuh wuov diuh heuc Domh Jou Gouv. Buo diuh wuov diuh heuc Mangc Maengc Dorn. Biei diuh wuov diuh heuc Saan Guv Guaix. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv daaih caux jienv muangx oc. Ih zanc naaiv yie gapv zunv duqv biei diuh gouv daaih an jienv ih zanc norm video naaiv. Yiem naaiv mingh muangx gouv duqv aqv. Mv diuh gouv heuc Janx-Daic Gouv. Loz-hnoi maaih dauh mienh nor, mingh zoux gorx saeng-eix, mingh haaix ndau zoux yaac maiv hiuv, mingh gau maiv buatc nzuonx biauv aqv. Ninh zuqc mienh waaic mienh daix daic dorh ninh mingh guangc wuov ndiev ndoqv mingh. Ninh nyei auv-jueiv yiem biauv yaac maiv hiuv. Ninh mbuo yiem biauv zuov mangc yaac maiv buatc ninh nzuonx biauv duqv 3 hnyangx aqv. Ninh mbuo zungv tengx ninh zoux sin nzengc mi'aqv. Wuov nzunc maaih hnoi nor, maaih dauh lov, ninh mingh borngz mbiauz nor. M'dauh lov yaac caux bouc mingh borngz mbiauz, dongh mienh waaic mienh daix liuz m'dauh mienh dorh mingh guangc wuov norm dorngx. Ninh borngz jienv mbiauz mingh mingh gau, haiz maaih mienh yiem wuov luoqc diqc nyei lomc heuc. Ninh oix hiuv duqv zoux haaix nyungc yaac la'guaih maaih mienh yiem naaic heuc. Ninh mingh waan luoqc diqc lomc mangc haaix, yaac maiv buatc yietc nyungc haaix nyungc yiem naaic. Ninh lorz mangc gau, buatc maaih norm mienh nyei m'nqorngv-korqv zuqc luoqc diqc cun jienv kuangx jienv wuov. Ninh zorqv zuqc gaatv luoqc diqc ndutv daaih, zorqv m'norm m'nqorngv-korqv cuotv daaih. M'norm m'nqorngv-korqv ziouc ziang naaic benx yietc dauh mienh nor cuotv daaih. Laengz zingh dauh lov haic aqv. Bungx ninh cuotv daaih, ninh nyei zeqc naanc ndutv aqv. Ninh zuqc yiem naaic 8 hnyangx aqv. M'dauh janx-daic oix dorh ninh mingh lorz ninh nyei auv-jueiv mbenc donx hnaangx bun ninh nor. Mv baac m'dauh lov gorngv ninh maiv haih mingh. Janx-daic ndongc haaix yaac oix tov m'dauh lov caux ninh mingh ninh nyei auv-jueiv nyei biauv caux ninh nyanc donx hnaangx. Maaih norm muoc nor, m'dauh janx-daic ziouc zorqv daaih bun ninh ndongx jienv. Ninh mbuo huin nqaang hnangv ziouc mingh taux naaic dauh janx-daic nyei auv-jueiv nyei biauv mi'aqv. Ninh yangh domh gaengh bieqc, bieqc taux naaic buatc janx-daic nyei auv yiem wuov zaang diuv. Ninh ziouc buatc janx-daic zorqv zuqc dorn daaih cipv jienv wuov zaang gorn. Nduqc dangh hnangv ziouc buatc janx-daic nyei auv gorngv, ninh tauv qiex maiv cuotv, waan tin waan deic nyei. Ninh haiz ninh nyei la'kuotv mun haic, hnangv jaax haih daic nyei nor. Zoux gau ninh mbuo oix zuqc lorz mienh daaih tengx mbouv guaax. Ninh mbuo i dauh zueiz jienv wuov huaav mangc, mv baac ninh mbuo nyei auv-jueiv mangc mv buatc ninh mbuo. Ninh zorqv janx-daic nyei muoc daaih bun naaic dauh lov ndongx jienv. Ninh ziang naaic bieqc yiemh gen wuov bung mi'aqv. Zoux bun janx-daic nyei auv-jueiv mbuo mangc mv buatc dauh lov mi'aqv. Wuov nzunc hnoi, ninh mbuo mbuox mienh daaih mbouv guaax yietc nzunc hnangv. Mbouv cuotv daaih gorngv ninh nyei nqox daic mingh wuov, nzuonx daaih lorz nyanc. Ninh oix nyanc dauh domh dungz. Ninh mbuo mbouv ziangx guaax gorngv hnangv naaic hnangv. M'dauh janx-daic ziouc zorqv ninh nyei nzuqc dorn baeng cuotv mingh, ziouc buatc ninh nyei auv nyei la'kuotv mun wuov ziang naaic longx nzengc mingh mi'aqv. Janx-daic nyei auv ziouc daix dauh domh dungz gong daaih sipv mienv aqv. Sipv liuz mienv, ninh mbuo ziouc cingv yietc laangz mienh nyei daaih caux ninh mbuo nyanc hnaangx aqv. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv haaix dauh daix naaic dauh auv nyei nqox daic. Wuov nzunc hnoi, ninh mbuo lemh jienv daix m'dauh auv nyei nqox daic wuov dauh janx-zaqc, yaac cingv jienv daaih caux jienv ninh mbuo nyanc. M'dauh janx-daic buatc dongh daix ninh wuov dauh janx-zaqc, ninh ziouc gamh nziex haic. Ninh nuqv bun wuov dauh lov mangc, mbuox wuov dauh lov gorngv, dongh wuov dauh m'jangc dorn wuov daix ninh daic. M'dauh janx-daic gamh nziex daaih, ninh ziang naaic nyau jienv ninh bun wuov dauh lov ndongx wuov norm muoc wuov, ziang naaic huaang zaang nyei tiux jienv biaux mi'aqv. Mingh borngz mbiauz wuov dauh lov maiv maaih janx-daic nyei muoc ndongx. Ninh ziang naaic aengx benx mienh daaih yiem jienv wuov mienh camv nyei nyanc hnaangx dorngx nyei yinh. Yietc laangz mienh yiem naaic buatc ninh hnangv naaic nor cuotv daaih yiem jienv wuov, ziouc haiz qiex jiez haic aqv. Ninh mbuo laaic duqv dongh ninh aqv, zoux bun m'dauh auv nyei la'kuotv mun gau, oix nangh oix daic nyei. Ninh mbuo ziouc zorqv naaic dauh lov ndoh jienv oix daix ninh guangc aqv. M'dauh lov mbuox ninh mbuo gorngv, Yie maiv duqv daix ninh. Yie maiv duqv daix ninh. Zien daic m'dauh auv nyei nqox wuov dauh naaic dongh wuov dauh. Borngz mbiauz wuov dauh lov nuqv mingh wuov dauh janx-zaqc bun zuangx mienh hiuv duqv liuz, ninh gorngv yietc zungv zien jauv-louc bun yietc laangz mienh yiem naaic hiuv duqv ninh nyei gorn-baengx hnangv haaix nor mingh, hnangv haaix nor daaih. Laangz zong mienh yietc zungv duqv haiz liuz ninh nyei zien jauv-louc, ninh mbuo ziang naaic bungx borngz mbiauz wuov dauh lov mi'aqv. Yietc laangz mienh nyei tengx jienv jaax zorqv m'dauh janx-zaqc, dongh zien daix m'dauh auv nyei nqox wuov dauh mienh, ndoh jienv dorh mingh daix guangc wuov lomh mbiorqc ndiev mi'aqv. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Domh Jou Gouv. Loz-hnoi maaih dauh lov nor, ninh se jomc ga'naanh haic nyei mienh. Ninh kungx deix mingh domh gemh lomc lorz gemh zaangc ga'naaiv daaih tiuv hnaangx nyanc hnangv. Maaih hnoi nor, ninh saau jienv lomc mingh gau, mingh taux haaix ndau yaac maiv hiuv aqv. Saau bieqc domh gemh lomc ndo gau, dorngc jauv mingh yiem naaic domh gemh lomc gu'nyuoz, yietc hnoi nyei huing lorz tin lorz deic nyei, yaac lorz maiv buatc jauv cuotv. Ninh dorngc jauv mingh aqv. Yiem wuov huing lorz jauv cuotv gau, lungh hmuangx aqv. Lungh yaac hmuangx aqv, yoc aengx borngz mbiungc nziaaux hlo gau. Ninh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv nor zoux, maiv hiuv duqv ninh hnangv nor haih lorz duqv dorngx bueix. Yiem wuov domh gemh maeng lomc ga'ndiev, mangc mingh haaix yaac kungx buatc deix domh ndiangx hnangv. Ninh saau jienv mingh gau, buatc norm domh jou ngongh ngongh nyei hlo gau, cuotv daaih yiem wuov domh ndiangx-gorn ga'ndiev. Jou nyei ga'ndiev nqaai nyei, mangc daaih haih tengx bingx duqv deix mbiungc nziaaux nyei. M'dauh lov aqv, ziang naaic tiux mingh norm domh jou nyei ga'ndiev bingx mbiungc nziaaux aqv. Duih mbiungc caux borngz nziaaux hlo gau, ndiangx-normh, ndiangx-dorn, ndiangx-guaax lo haaix nauv ndortv daaih buangv nzengc wuov domh gemh maeng lomc ga'ndiev. M'dauh lov gamh nziex daaih zueiz jienv wuov norm domh jou nyei ga'ndiev, copv jienv buoz-zaux, maiv gaamv dongz, lungh yaac hmuangx aqv. M'norm domh jou ga'ndiev maaih norqc, nauz, mbopv, nziev caux ziex nyungc lomc zaangc ga'naaiv nyanc biouv-ngaanh ndortv daaih. Ninh aengx cuotv yaang hlo daaih cunx norm jou tong faaux gu'nguaaic nzengc mingh. Yaac hmuangx lauh aqv. M'dauh lov oix bueix njormh aqv. Ninh mangc buatc ciqv haic, torngv jienv ninh maiv haih bueix. Mangc liuz buatc maiv oix, ninh ziouc baeng ninh nyei nzuqc cuotv daaih, pitv m'deix ndiangx liuz, baeng guangc nzengc mingh, mv maaih yietc diuh baqv m'norm domh jou aqv. M'dauh lov fioux sung norm jou nyei ga'ndiev liuz, ninh ziang naaic bueix njiec mingh njormh gau. Taux ndaamv muonz aqv, ninh aengx mbeix mbeix gorngv maaih dauh m'gux gox daaih lorz ninh. M'dauh m'gux gox gorngv mbuox ninh gorngv, ninh zuqc ndiangx baqv jienv ninh zieqc ninh ziex fuix noic maiv duqv ndutv. Ih hnoi maaih ziangh hoc meih daaih nziaauc yie, tengx yie zorqv cuotv m'diuh ndiangx mingh. Laengz zingh meih m'dauh gorx aqv. Hnangv gorngv maiv maaih meih nor, yie zungv maiv hiuv hnangv nor haih noic duqv m'diuh ndiangx ndutv mingh. Ninh baqv jienv yie kouv naanc gau, mun daaih duqv ziex ziepc hnyangx aqv. Yie yaac maiv maaih haaix nyungc bun meih, maiv maaih haaix nyungc laengz zingh meih nyei zingh nyeic. Njang hnoi meih yaac oix zuqc nzuonx meih nyei biauv aqv. Bun meih yangh jienv bieqc wuov huaav bung domh gemh lomc, gunv yangh jienv mingh dangh. Meih buatc zungh domh ndiangx, yiem zungh domh ndiangx ga'ndiev maaih zungh sung nor, bun meih dorh zungh sung nzuonx biauv mingh. Yie bun zungh sung laengz zingh meih, bun meih dorh caux jienv meih nzuonx biauv mingh. Wuov nzunc diex ndorm ninh nzuonx biauv aqv. Ninh ziouc aengx yangh jienv bieqc wuov huaav domh gemh lomc wuov bung, hnangv dauh gux gox mbuox ninh wuov nor. Yangh jienv mingh gau, buatc zungh domh ndiangx mangc daaih hnangv dauh gux gox mbuox ninh yiem ninh nyei mbeix wuov nor. Ninh mingh taux wuov, laaic duqv mv ziex maaih zungh sung nor. Mangc buatc maaih norm ongx nor don jienv wuov, gu'nyuoz dapv jienv nyaanh buangv nzengc mingh. Ninh zungv aav lamh deix nyiec nzuonx biauv maiv dongz aqv. Mv baac ninh ziang naaic nyiec jienv nzuonx mingh. Ninh ziang naaic benx mienh kuh yiem kuh nyanc mi'aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv. Ih zanc mv diuh gouv heuc Mangc Maengc Dorn. Maaih dauh dorn nor, ninh nyei mbuox heuc Cen Juc Yuon. Cen Juc Yuon naaic ninh ganh caux ninh nyei gux yiem biauv hnangv. Ninh nyei die ninh nyei maa yiem wuov mungv zoux gong. M'hnyangx naaic ninh se duqv 7 hnyangx aqv. Taux i suiv gorngv lungh duih mbiungc nyei ziangh hoc, lungh duih mbiungc daaih duqv 3 hnoi 3 muonz, zoux bun ninh mbuo nyei laangh hlen wuov diuh ndoqv wuom buangv mienz nzengc mingh. M'ndorm naaic ninh nyei gux nzaaux duqv jaux daaih ziex norm nyei dapv jienv wuov ndaan. Ninh nyei gux naaic se yungz deix jai-nyeiz nor, liouh daaih ndauc jaux dorh mingh maaic. Ninh nyei gux ziouc oix dorh deix jaux mingh wuov hei maaic aqv. Ninh mbuo i m'gux-fun nyanc liuz lungh ndorm nziouv, ninh nyei gux ziouc ken jienv ninh nyei fun gan jienv jauv mingh wuov hei aqv. Mingh dangh nor ziouc taux wuov ndoqv maaih bouc jouh nor, ninh mbuo oix zuqc jiex naaic bouc jouh mingh cingx daaih mingh taux wuov hei. Ninh nyei fun buatc naaic bouc jouh liuz, ninh nyei fun gamh nziex daaih hmien mbienc nzengc. Ninh nyei fun ziouc gorngv mbuox ninh nyei gux gorngv, Aa gux aah! Jouh aav lamh deix mbaang haic aqv. Yie maiv doic jiex. Ninh nyei gux ziouc gorngv, Aav, la'guaih gorngv hnangv lorqc. Jouh ndongc naaiv nyei wuonv. Ninh nyei gux gorngv liuz, ninh nyei gux ziouc ken jienv ninh nyei fun mingh aqv. Ninh nyei fun maiv doic daaih, ninh ziouc maiv mingh. Ninh maiv mingh, ninh nyei zaux souv jienv wuov hnangv jaax haiz maaih nzungh cuotv daaih nor. Ninh nyei gux hnangv haaix nor ken yaac ken maiv dongz, maiv noic duqv ninh nyei fun mingh aqv. Naaiv norm ziangh hoc naaic, wuov ngaanc maengx bung ziqc jouh ziouc maaih dauh mienh nor daaih taux wuov. Naaic dauh mienh ninh nyei mbuox heuc Jaang Laauc Saan. Jaang Laauc Saan ninh se yiem ganh norm laangz. Ninh fongv jienv ninh nyei cie daaih taux wuov. Ninh nyei cie se dapv ga'naaiv buangv nzengc mingh. Ninh ziouc mangc jiex wuov ngaanc maengx bung jouh dauh, buatc maaih i m'gux-fun nor souv jienv wuov. Buatc ninh nyei m'gux ken ninh nyei fun, hnangv haaix ken ninh nyei fun yaac maiv mingh. Zoux gau dangh nor ziouc haiz lomh dangh. Naaic deix i m'gux-fun caux naaic dauh mienh ziouc mangc buatc naaic bouc jouh ziang naaic mbaang waaic njiec wuov ndoqv mingh, haeqv daic ninh mbuo nyei. M'dauh fu'jueiv ninh hiuv duqv ndaangc gorngv naaic bouc jouh haih mbaang naaic diuc sic naaic, laangz zaangc mienh haaix dauh yaac hiuv duqv nzengc. Yiem gau naaic dauh fu'jueiv ziouc hlo duqv 12 hnyangx aqv. Ninh mbuo nyei biauv-hlen maaih norm biauv maaih dauh auv nor, ninh yungz norm jai-nyeiz nor. Naaic norm jai-nyeiz ninh se ndauc jaux daaih duqv 3 hnoi aqv. Daauh hnoi ninh nyei jai-nyeiz ndauc jaux daaih ngoi yangv nyei hnangv jiem nor. I hnoi wuov hnoi ninh nyei jai-nyeiz ndauc jaux daaih mbopv baeqc nyei njaaux njaauv wuov hnangv nyaanh nor. Buo hnoi wuov hnoi ninh nyei jai-nyeiz ndauc jaux daaih hongc siqv nyei. Naaic dauh auv ninh ziouc dorh jienv naaic deix jaux mingh wuov hei maaic aqv. Butv-zoih mienh ziex dauh nyei caangv maaiz ninh nyei jaux. Ninh maaic jaux daaih, yietc norm jaux naaic ninh tiuv duqv yietc mbuoqc hmeiv nor. Ninh gengh se a'hneiv gorx, ninh haiz oix hiuv duqv haic aqv. Gorngv ninh nyei jai naaic, njang hnoi ndauc jaux daaih maaih haaix nyungc setv nor. Naaiv norm ziangh hoc naaic, naaiv dauh fu'jueiv ziouc yangh jauv jiex naaiv dauh auv nyei biauv wuov ndaangc maengx. Naaiv dauh auv buatc ninh ziouc nquaqv jiez sin tiux mingh zorqv naaiv dauh fu'jueiv nyei buoz nanv jienv. Liuz ninh ziouc mbuox naaiv dauh fu'jueiv gorngv, Gu'nguaaz-fun aah! Meih gaanv deix daaih naaiv tengx gu mangc gaax. Gu nyei jai-nyeiz njang hnoi ninh ndauc jaux duqv haaix nyungc setv. Naaiv dauh fu'jueiv ninh ziouc mangc mingh naaiv dauh auv nyei jai-zeiz. Dangh nor ninh ziouc mbuox naaiv dauh auv gorngv, Njang hnoi ninh ndauc jaux daaih maeng nyei. Hnangv hnoi ninh ndauc jaux daaih luoqc nyei. Yiem naaiv jiex mingh nor, hnoi-hnoi ninh ndauc jaux daaih yietc hnoi yietc nyungc setv. Taux yietc hlaax nyieqc nor, naaiv norm jai-nyeiz daic aqv. Naaiv dauh auv muangx haiz ziouc haeqv daic ninh nyei. Ninh hnamv gorngv naaiv dauh fu'jueiv yaac hnangv naaic nor hiuv. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc aengx naaic gaax naaiv dauh fu'jueiv gorngv, Weic haaix diuc hnangv naaic nor laeh? Naaiv dauh fu'jueiv ninh ziouc aengx naaic naaiv dauh auv, Gu aah gu, gu nyei jai-nyeiz naaic se duqv nyanc jiex hoh siangx nyei ga'naaiv nyei fai? Naaiv dauh auv ninh ziouc ziev mbaix ninh nyei camv-zuih liuz, ninh ziouc gorngv, Zien zeiz duqv nyanc jiex nyei. Ziex hnoi jiex daaih wuov, maaih dauh hoh siangx ninh bieqc naaiv laangz daaih. Ninh ziang naaic muoqv zuqc norm ndie nor ndortv wuov ndau mingh, jai ziang naaic nyorqv nyanc mingh. Mv maaih mbu'ziex hnoi, jai-nyeiz ziang naaic ndauc jaux daaih ziangh setv ziangh setv nyei. Naaiv dauh fu'jueiv ziouc aengx gorngv, Naaiv norm ndie naaic ninh se maiv zeiz la'guaih ndie. Jai nyanc njiec mingh zoux bun ninh nyei sin zaangc maiv hnangv loz. Hnangv gorngv oix njoux naaiv norm jai nyei maengc nor, oix zuqc lorz mbieqv daaih bun ninh nyanc. Mbieqv ninh se haih tengx jai nzaaux jai nyei jaangh, zoux bun jai longx nzengc daaih, zoux bun jai cingx daaih aengx hnangv loz wuov, ndauc jaux hnangv loz wuov nor. Naaiv dauh auv ninh ziouc mingh mbuox ninh nyei nqox. Ninh nyei nqox muangx haiz gorngv oix zuqc zorc naaiv norm jai-nyeiz daaih bun ninh ndauc jaux hnangv yietc gau wuov nor. Wuov nzunc aqv, ninh nyei nqox ziouc huangx tin huangx deic nyei m'nqorngv. Ninh ziouc gorngv ninh nyei auv gorngv, Meih naaic ngorngv maiv lorqc. Jai ndauc jaux daaih ziangh setv ziangh setv nyei hnangv naaic nor, mbuo dorh mingh maaic duqv nyaanh camv gorx ziex baeqv gouv nyei. Mbuo zorc jai daaih ndauc jaux hnangv yietc gau wuov, hnangv naaic nor, haih maaic duqv nyaanh laeh? Ninh nyei auv ziouc aengx sienx ninh nyei nqox nyei waac aqv. Wuov nzunc aqv, naaiv dauh auv nyei jai-nyeiz yaac za'gengh hnangv naaic dauh fu'jueiv gorngv nor. Ninh ndauc jaux daaih yietc hnoi yietc nyungc setv, yietc hnoi yietc nyungc setv, ndau buangv yietc hlaax nyieqc liuz, 31 hnoi wuov hnoi naaic norm jai-nyeiz ziang naaic daic mi'aqv. Wuov nzunc aqv, naaic dauh fu'jueiv gorngv daaih nyei waac naaic, laangz zaangc mienh haaix dauh yaac hiuv duqv nzengc. Ninh mbuo gorngv naaic dauh fu'jueiv naaic gengh se haih mangc maengc haic. Ninh mangc maengc daaih gengh se lingh gorx. Yiem naaic daaih, mienh ziex norm laangz haaix dauh maaih haaix nyungc yaac daaih lorz ninh naaic. Maiv gunv gorngv ngongh dingx laaih, nyaanh dingx laaih, fai maaih gu'nguaaz yiem jienv wuov ga'sie, oix hiuv duqv gorngv maaih dorn fai maaih sieqv, yaac daaih lorz ninh naaic. Ninh kungx deix saauv dangh buoz-ndoqv hnangv yaac hiuv duqv daaih. Ninh gorngv 10 nzunc nor, yaac maaih zien nduoh nzunc. Yiem jiex daaih duqv 3 hnyangx aqv. Cen Jiuc Yuonx ninh tengx mienh mangc gorx maengc, ninh yaac siou duqv nyaanh camv deix nyei. Ninh nyei gux yaac gox haic aqv. Ninh hnamv oix dorh ninh nyei gux mingh yiem wuov mungv caux ninh nyei die maa mbuo. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc dorh ninh nyei nyaanh mingh maaiz duqv norm biauv yiem wuov mungv. Ninh mbuo ziouc biaux mingh yiem wuov mungv caux jienv ninh nyei die ninh nyei maa mbuo. Ninh mbuo suiv mingh yiem wuov mungv duqv hlaax lengh nyieqc aqv. Maaih muonz nor nyanc liuz hnaangx, ninh nyei gux faaux coux bueix njormh. Lungh njang daaih ninh nyei gux yaac maiv nyie, ninh nyei gux ziang naaic daic mi'aqv. Cuon Juic Yuonh ninh gengh se hnyouv mun gor, ninh gorngv haaix dauh mienh ninh yaac tengx mangc maengc nzengc, mv baac ninh nyei gux ninh yaac maiv mangc. Ninh hnangv naaic nor gorngv longc qaqv nyei nyiemv. M'muonz ninh ziouc mbeix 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 buatc gorngv maaih dauh ong nor daaih lorz ninh. Naaic dauh ong naaic siaam ndaauv gor mbopv baeqv nyei, ninh nyei buoz nanv buonv sou nor. Ninh nyei hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei hnangv jaax qiex jiez bun haaix dauh daaih nor. Naaic dauh ong daaih taux, naaic dauh ong ziouc gorngv, Meih hiuv duqv nyei, meih zoux haaix nyungc dorngc? Ninh muangx haiz ziouc haeqv daic ninh nyei, gueic njiec wuov mingh piqv jienv buoz. Ninh ziouc gorngv, Ong aah! Yie zoux haaix nyungc dorngc laeh? M'dauh ong mangc liuz ninh nyei sou, ninh ziouc gorngv, Meih se mingh tengx mienh mangc maengc, tengx mienh goiv maengc. Mienh ninh mbuo oix zuqc guangc ngongh ndortv ngongh, meih yaac mingh tengx ninh mbuo lorz buatc daaih. Mienh ninh mbuo oix zuqc duqv gu'nguaaz-sieqv, meih yaac mingh tengx ninh mbuo goiv benx gu'nguaaz-dorn daaih. Meih zoux dorngc guaix lungh nyei leiz, meih hiuv duqv nyei fai? Yiem naaiv mingh meih oix zuqc dingh oc. Hnangv gorngv meih maiv dingh nor, meih yaac oix zuqc siouc ciouv aqv. Ninh hnangv naaic nor muangx haiz liuz ziouc biatc dangh nyie daaih. Wuov nzunc aqv, yiem naaic daaih haaix dauh mienh daaih lorz ninh mangc maengc, maiv gunv gorngv ninh mbuo dorh jiem nyaanh ndongc haaix nyei camv daaih bun, ninh yaac maiv tengx mangc aqv. Yiem jiex daaih lauh aqv, mienh yaac la'kuqv la'kuqv jienv mingh. Mienh ninh mbuo la'kuqv gorngv naaic dauh dorn naaic ninh se haih tengx mienh mangc maengc. Ninh se koi duqv norm poux daaih faix nyei caux jienv ninh nyei die ninh nyei maa mbuo maaic ga'naaiv yiem wuov mungv. Yiem jiex daaih duqv 7 hnyangx aqv, Cuon Juic Yuonh yaac hlo benx yietc dauh dorn nor nzueic gau. Ninh se duqv 20 lengh hnyangx aqv. M'hnyangx naaic taux cing-mengh nyei ziangh hoc, ninh yaac nzuonx ninh nyei loz-laangz mingh baaix ninh nyei gux nyei zouv. Ninh nzuonx taux wuov jauv-kuv mangc mingh, wuov huaav ninh nyei biauv wuov bung ziouc buatc maaih mienh camv gau souv jienv wuov. Ninh mingh fatv deix ziouc buatc maaih dauh mienh nor. Naaic dauh mienh naaic ninh se benx yietc dauh domh gunv baeng jien. Naaic dauh gunv baeng jien ninh ziouc tiux jienv daaih lorz Cuon Juic Yuonh aqv. Daaih taux ninh ziouc yietv ndoqv yietc nzunc nqorngv liuz, ninh ziouc gorngv, Tov zuiz oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih lorz meih yaac mv duqv mbuox meih ndaangc. Ih hnoi yie mbuo maaih jauv-louc daaih tov meih tengx. Cuon Juic Yuonh ninh muangx haiz ninh ziouc dau gorngv, Mv benx haaix nyungc lorqc. Mv baac yie se benx yietc dauh baeqc fingx mienh hnangv. Hnamv daaih yie yaac maiv haih tengx haaix nyungc meih mbuo. Naaic dauh domh gunv baeng jien ninh ziouc gorngv, O, tengx duqv nyei lorqc, meih tengx duqv nyei. Ninh ziouc gorngv ninh nyei jauv-louc yietv nyeic mbuox naaic dauh Cuon Juic Yuonh gorngv, Njiec daaih mv maaih mbu'ziex hnoi naaiv, maaih guanh janx-zaqc nor bieqc nquenc zingh daaih, luv mienh, daix mienh, buov biauv lo haaix, zoux hoic bun mienh duqv buo norm laangz nyei mienh aqv. Mienh daic duqv ziepc lengh laanh aqv. Yie duqv bun baeng mingh zimh lorz duqv ndaam-hlaax nyieqc aqv. Lorz haaix ndau yaac lorz maiv buatc naaic deix janx-zaqc zorqv. Mienh ninh mbuo haaix dauh yaac maiv doic, maiv hiuv duqv gorngv haaix hnoi haaix muonz naaic deix janx-zaqc aengx daaux nqaang daaih zoux hoic bun. Ninh hnangv naaic gorngv liuz, ninh ziouc souv jienv wuov lauh dangh nyei. Liuz ninh ziouc aengx gorngv, Yie se hiuv duqv nyei gorngv meih guangc daaih mv tengx mienh mangc sic dimv sic daaih lauh ndaauv haic aqv. Mv baac ih zanc mv diuc sic naaiv hnangv gorngv mv tengx nor, mienh ziex baeqv ziex cin dauh mienh yaac oix zuqc guangc maengc weic laaix mv guanh janx-zaqc naaiv. Wuov nzunc aqv, Cuon Juic Yuonh ninh ziouc maiv hiuv duqv hnangv nor zoux. Ninh jangx zuqc wuov dauh ong dongh yiem wuov mbeix mbeix wuov gorngv mbuox ninh gorngv, hnangv gorngv ninh aengx mingh tengx mienh mangc maengc nor, ninh yaac oix zuqc guangc maengc. Mv baac ninh hnamv gorngv, hnangv gorngv ninh maiv tengx nor, mienh ziex baeqv ziex cin yaac oix zuqc guangc maengc. Ninh hnangv naaic nor hnamv. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc gorngv, Hnangv naaic se seix dimv mangc gaax maah! Ninh ziouc nqipv jienv m'zing zorqv ninh nyei buoz-ndoqv daaih saauv mangc aqv. Lauh dangh nyei ninh ziouc nungx m'zing daaih, ninh ziouc gorngv, Mingh mba'hnoi ndortv wuov bung 40 leiz jauv, maaih norm loz-miuc nor yiem wuov zorng. Naaic deix janx-zaqc bingx jienv naaic norm miuc nyei ga'ndiev ndau-ndiev. Meih mbuo jongh deix mingh, Njang hnoi nor, naaic deix janx-zaqc ninh mbuo suiv dorngx aqv. Domh gunv baeng jien ninh hiuv duqv ninh gengh se haiz laengz zingh haic, cen jiuc yuonh aqv. Naaiv muonz naaic ninh ziouc dorh jienv baeng mingh zorqv janx-zaqc yiem naaic norm loz-miuc nyei ga'ndiev ndau-ndiev. Mingh taux yaac za'gengh buatc janx-zaqc yietc guanh nyei yiem wuov. Ninh mbuo ziouc zorqv duqv naaic guanh janx-zaqc nzengc daaih aqv. Dongh naaic muonz ninh mbuo zorqv duqv yietc guanh janx-zaqc naaic, cen jiuc yuonh ninh yiem ninh nyei biauv la'kuotv zietc tauv kie maiv lamh torqv lov nziaamv aqv. Ninh ca'bouc mangc zuqc ging, ziouc buatc maaih dauh mienh nor yiem wuov ging. Naaic dauh mienh naaic ninh nyei hmien nyauv nyauc wuov, mba'biei mbopv baeqc nyei, hnangv jaax 50, 60 hnyangx nyei mienh nor. Ninh mangc mangc gau ziouc hiuv duqv aqv. Hiuv duqv gorngv yiem gu'nyuoz ging naaic dauh mienh naaic se ninh ganh. Ninh nyei die ninh nyei maa hiuv duqv ninh mbuo gengh se longc qaqv nyei nyiemv aqv. Gorngv ninh mbuo nyei dorn gengh se ndongc naaic nyei gox. Ninh mbuox ninh nyei die ninh nyei maa gorngv, yiem naaiv mingh ninh maiv tengx mienh mangc maengc aqv. Mv nzunc naaiv se benx nqa'haav nzunc. Ninh hnangv naaic nor gorngv. Yiem naaic daaih haaix dauh mienh daaih mbuox ninh maaih haaix nyungc ndongc haaix nyei jienv, ninh yaac maiv tengx mangc aqv. Yiem jiex daaih maiv nangc lauh, ninh ziouc lorz duqv auv daaih longc jienv aqv. Mv baac ninh caux ninh nyei auv naaic maiv maaih fu'jueiv. Naaic se gu'nguaaic lungh zaangc njiec zuiz bun. Ninh se oix zuqc siouc ninh nyei zuiz. Ninh maiv maaih waac gorngv aqv. Naaiv diuh gouv dorng naaiv mi'aqv. Mv diuh gouv heuc Saan Guv Guaix. Saan Guv Guaix yuoqc jienv ninh nyei a'nziaauc doic caux ninh mingh zaeng hlaang. Ninh mbuo hnamv jienv oix mingh zaeng norqc caux hieh dungz. Saan Guv Guaix mbuox ninh nyei a'nziaauc doic gorngv, hnangv oix duqv norqc oix zuqc zaeng ga'ndiev ndau, hnangv oix duqv hieh dungz oix zuqc zaeng gu'nguaaic ndiangx-dueiv. Mv baac Saan Guv Guaix nyei a'nziaauc doic maiv sienx, benx zuqc hieh dungz maiv maaih ndaatv, hnangv nor haih zaeng duqv gu'nguaaic ndiangx. Norqc maaih ndaatv nyei, hnangv zaeng ga'ndiev ndau nor aqv, maiv haih zaeng duqv norqc nyanc aqv. Saan Guv Guaix gorngv, hnangv meih maiv sienx yie nor aqv, oix seix gunv seix mangc gaax maah! Gorngv liuz, ninh mbuo i dauh ziouc mingh zaeng hlaang aqv. Saan Guv Guaix gorngv ninh oix duqv hieh dungz, hnangv naaic ninh oix zuqc zaeng ndiangx-nquaah gu'nguaaic. Ninh nyei a'nziaauc doic mv baac oix duqv hieh dungz, ninh cingx daaih zaeng ga'ndiev ndau. Yaac za'gengh zaeng duqv hieh dungz yiem ga'ndiev ndau, aengx caux zaeng duqv norqc yiem ndiangx-nquaah gu'nguaaic. Saan Guv Guaix bingx jienv mingh tiuv, ninh zorqv hieh dungz mingh hietv jienv ndiangx-nquaah gu'nguaaic, aengx zorqv norqc mingh hietv jienv ga'ndiev ndau. Ninh bingx jienv mingh tiuv ziangx nzengc liuz aqv, ninh nzuonx mingh heuc ninh nyei a'nziaauc doic caux jienv ninh mingh mangc ninh mbuo zaeng hlaang wuov aqv. Ninh mbuo mingh taux, ninh nyei a'nziaauc doic buatc za'gengh zaeng duqv hieh dungz yiem ndiangx-nquaah gu'nguaaic, caux duqv norqc yiem ga'ndiev ndau. Hnangv naaic, hieh dungz cingx daaih ndortv zuqc benx Saan Guv Guaix nyei mi'aqv. Ninh mbuo i dauh oix zuqc lorz ndiangx daaih gaeng hieh dungz nzuonx biauv aqv. Ninh mbuo lorz duqv diuh ndiangx daaih, yietc diuh nyei maaih nqimv buangv nzengc. Saan Guv Guaix ninh bingx jienv pai nqimv, dongh oix zuqc ndaam yiem ninh nyei mba'dauh wuov norm dorngx guangc mingh. Ninh nyei a'nziaauc doic wuov bung, ninh maiv pai nqimv guangc. Ninh mbuo ndaam hieh dungz faaux mba'dauh nyei ziangh hoc, nqimv baqv ninh nyei a'nziaauc doic nyei mba'dauh mun daaih, nguiz nguiz nyei heuc jienv nzuonx. Saan Guv Guaix mbuox ninh nyei a'nziaauc doic gorngv, Maiv dungx heuc, maiv dungx heuc. Meih hnangv naaic nor heuc nor aqv, aav dangh hieh dungz nyei orv zaamv nzengc maiv kuv aqv. Ninh nyei a'nziaauc doic mun daaih diev maiv duqv, yietc diuh jauv nyei nguiz nguiz nyei heuc jienv nzuonx. Nzuonx taux biauv, Saan Guv Guaix bingx jienv zorqv hieh dungz nyei orv bun ninh ganh. Ninh zorqv ndiangx-ndopv bun ninh nyei a'nziaauc doic. Ninh nyei a'nziaauc doic nyanc jienv mingh, la'ngopv jienv mingh gorngv, Hieh dungz nyei orv naaic gengh maiv kuv yietc deix. Saan Guv Guaix ziouc gaanv dauh gorngv, Meih daaih seix mangc gaax yie nyei maah! Kuv haic aqv. Ninh nyei a'nziaauc doic seix mangc liuz, yaac za'gengh gorngv kuv haic nyei. Saan Guv Guaix ziouc bangc norm ziangh hoc aengx gorngv tim jienv deix gorngv, Benx zuqc meih nguiz mv nguiz nyei heuc, meih nyei hieh dungz nyei orv cingx daaih maiv kuv. Yie diev jienv yie maiv heuc, yie nyei hieh dungz nyei orv zouv daaih cingx daaih kuv. Yiem naaic jiex mingh maiv nangc lauh, Saan Guv Guaix aengx bieqc nzunc lomc mingh lorz nyanc. Liuz ninh aengx buatc dauh jiepc maa dorh jienv jiepc dorn yiem wuov zorqv mueiz-dorngh nyanc. Jiepc maa zueiz jienv wuov gipv jienv m'zing, nyau mueiz-dorngh daaih, mv mangc la'guaih cunv nzuonx nqa'haav bun ninh nyei jiepc dorn nyanc. Saan Guv Guaix buatc hnangv naaic, ninh ziouc zorqv jiepc dorn zunc biaux mingh. Liuz ninh aengx mingh souv jienv jiepc dorn souv wuov norm dorngx. Jiepc maa maiv hiuv duqv, ninh yaac m'daaih hnangv naaic zorqv mueiz-dorngh cunv nzuonx nqa'haav nqaang. Zoux gau mueiz-dorngh nzengc, jiepc maa huin nqaang daaih mangc buatc Saan Guv Guaix, mv buatc ninh nyei dorn mi'aqv. Ninh ziouc qiex jiez haic, oix ngaatc Saan Guv Guaix aqv. Wuov nzunc hnoi Saan Guv Guaix maiv haih fungc zoux, ziouc mbuox jiepc maa gorngv, Meih maiv dungx gaengh zoux haaix nyungc bun yie. Yie corc buatc mueiz-bungh gauh hlo naaiv yiem wuov ndiev. Jiepc maa muangx haiz ninh hnangv naaic nor gorngv, ninh ziang naaic maiv zoux haaix nyungc bun Saan Guv Guaix aqv. Liuz aqv, ziouc mbuox Saan Guv Guaix gorngv, gaanv dorh ninh mingh domh mueiz-bungh wuov norm dorngx aqv. Saan Guv Guaix gaanv jienv nzuonx ninh nyei laangz. Norm ziangh hoc maaih mienh daic yiem ninh mbuo nyei laangz. Laangz zaangc mienh dengh dengh nyei yiem wuov gapv zoh. Saan Guv Guaix mingh taux mbuox ninh mbuo gorngv, Mbuo mv dungx yiem naaiv gapv zoh oc. Nda'maauh hlo gau, hungx jienv bung daaih aqv. Nduov laangz zaangc mienh gamh nziex daaih, zorqv nzuqc, bouv, hlieqv-zueih caux ndiangx lo haaix guangc jienv wuov biaux bieqc biauv nzengc. Saan Guv Guaix da'eix zoux hnangv jaax ninh yiem wuov gapv zoh nor. Mv nangc lauh, nda'maauh ziouc gengh daaih taux wuov daaih, naaic gaax ninh, Meih yiem naaic zoux haaix nyungc? Saan Guv Guaix dau nda'maauh gorngv, Yie yiem naaiv gapv zoh. Laangz zaangc mienh maiv haih zoux, ninh mbuo zunh biauv nzengc mi'aqv. Zengc yie nduqc dauh ganh hnangv. Meih tengx yie seix bieqc zoh gu'nyuoz mingh mangc gaax, ninh horpc nyei fai? Yie oix zoux zoh-imx guon seix mangc gaax, ninh horpc nyei fai maiv horpc. Nda'maauh yaac za'gengh bieqc mingh tengx ninh mangc wuov zoh gu'nyuoz. Saan Guv Guaix gaanv zorqv zoh-imx guon jienv liuz, da'eix nauc naaic gaax nda'maauh gorngv, Corc se aengx buatc maaih haaix ndau tong kuotv nyei fai? Tov meih tengx mangc gaax. Nda'maauh dau gorngv, Corc se aengx buatc maaih nyei. Saan Guv Guaix naaic jienv mingh, ding ndipc jienv mingh. Zoux gau nda'maauh gorngv, Aengx tong kuotv mv dien hnangv aqv. Saan Guv Guaix gorngv, Hnangv naaic zuov dangh, yie oix longx-longx nyei ding taux ndipc nzengc mingh. Gorngv liuz, ninh ziouc mingh zorqv hlang daaih ndoh jienv, aengx longx-longx nyei ding jienv. Ziang naaic zorqv m'dauh nda'maauh wuonx jienv gu'nyuoz aqv. Saan Guv Guaix ziouc daaux nqaang mingh mbuox jiepc maa gorngv, Ih hnoi yie lorz buatc domh mueiz-bungh mi'aqv. Ninh ziouc dorh jiepc maa mingh, ninh zorqv nda'maauh wuonx jienv gu'nyuoz wuov norm zoh wuov norm dorngx. Jiepc maa buatc hnangv, ninh ziouc baeng zaqc mingh ngaatc caux mbaix norm zoh tong huv mingh. Nda'maauh biaux cuotv daaih oix ngaatc jiepc maa caux Saan Guv Guaix aqv. Saan Guv Guaix ziouc maiv haih fungc zoux, ziouc gaanv gaanv nyei mbuox nda'maauh gorngv, Maaih yie caux jiepc maa hnangv. Meih hnangv nor haih duqv orv gaux meih nyanc? Hnangv nor zoux gauh longx. Yie laengz dorh meih mingh dangv njaih. Yie buatc dauh njaih nor gengh se hlo gau. Gorngv liuz, Saan Guv Guaix dorh jienv nda'maauh caux jiepv mingh zunc njaih aqv. Mingh taux ninh zorqv nda'maauh caux jiepv caeqv mingh yietc dauh yiem yietc bung lomc liuz, ninh mbuox nda'maauh caux jiepv gorngv, Hnangv buatc njaih tiux fatv haaix dauh nor aqv, bun m'dauh caa nyanc mingh. Ninh mbuo duqv hnangv naaic nor caangh laangh horpc liuz, Saan Guv Guaix ziouc cuotv lomc daaih, bingx jienv zorqv douz mingh buov lomc aqv. M'norm ziangh hoc se benx nqaai gorngv lungh, douz zieqc lomc siepv gau, nda'maauh caux jiepv biaux douz maiv hingh, ziang naaic zuqc douz buov. Nda'maauh biu biaux duqv gauh siepv, mv baac biaux maiv hingh zuqc douz buov maiv nzengc. Nda'maauh cingx daaih yietc sin nyauv ben nyei. Nda'maauh nyei dueiv maiv zuqc douz buov, ih zanc cingx daaih maaih dueiv ndaauv nyei. Jiepv hlo yaac hlo, donc yaac donc, biaux douz maiv hingh zuqc douz buov yietc sin nyei, cingx daaih yietc sin nyei hmatv gieqv nyei taux ih zanc daaih. Jiepv nyei dueiv yaac zuqc douz buov nzengc. Ih zanc jiepv cingx daaih maiv maaih dueiv. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.